Ja tuleb nüüd siin meie juurde Märten Paljonõrm, palju enne sünnipäevaks, palju enne võidu puhul, palju enne värava puhul, mis tunne on tagasi vigastus pausilt olla siukse mänguga? Ega ei ole paha päev, et nagu ütlesid, et väga palju häid asju korraga ja super tiim esitus ka, et lihtsalt enda värav veel nagu eriline maasikas sinna otsa, et nulli mäng, väravahid tassisid, kogu meeskond pingutas, et pole paha sünnipäev. No räägime kõigepealt sellest väravast ka praegu, see pall jäi sul päris kaugel sinna ette, mis sa ütlesid meestele, et tee vabaks, et ma lähen lööma. See oli üks vend tahtis ette tulla, teine vend tahtis ette tulla, ma ütlesin jätke, lõpuks julges jätta ka esimest korda, et esa poole küritasin, siis läks lati ajal väravati välja, aga teine pooleks sain pihta ja keeras ilusti külje võrka, et tõesti hästi tabasin ja et vasak jalg on okei, et võib lüüa küll. No see mäng oli selline, et esimesel poolel oli teil väga palju võimalusi, aga üldse ei tahtnud palju võrku minna. Mis jutud teil vaheajal olid sellise realiseerimise järel? Ei oligi lihtsalt, et jätkame mänguplaani, võimalusi tuleb, et kui taga ajame null, siis võidame, et olime enesekindlad, et kui võimalusi tuleb, on hea märk, et alati lähe sisse esimene muru mäng ja ei ole lihtne, et uskusime, et taga ajame nulli, siis tuleb võit ära ja nii läks ka. Kas teisel poolel oli see tuul, mis seda olukorda teile raskemaks või teisel poolel kuidagi see mäng teile enam nii hästi ei tulnud kui esimesel? Jah, kindlasti tuul, kuna me ei saanud palli ette oli pidama raskem jääda ja ega Leegon on ka kõva sats, et korralik võrdne andmine ja noh, üks nullud ära, siis vaimselt ka natukene vaata vajud ära ja kuigi nad olid kümnek kesi, et vahepeal see mea pressi üles, vahepeal ikka, kuna nad lisi nii palju numbrid ette, et siuke võrdne korralik andmine, aga uskusime nagu enda asja ja taga null, et see oli kõige tähtsam. Sina olid seal Lapa olukorras väga lähedal, mis need esimesed muljed olid, mis seal Kristjan Lapaga täpselt juhtus, kas põlvega näkku või mis seal see esimene info tuli, mis sa seal koha peal olukorda nägid? Ei, kohe litaks käis, et korkidega pani pähe nagu, et tal on siin ikka pärast võitada nägu vaadata, et seal on ikka nagu kurdi multika filmi muhud on ees ja mees tahtis edasi mängida, aga tegelikult ega ta väga aru ei saa, mis toimus, et tõesti oli karm laks ja kurdi, et noh, päris nii ikka, et olin päris kurigi vastas mängi peal, aga õnneks kohtunik nägi käist ära ja saatis kohe venna minema, et tõesti halb olukord, see kebasportlik ja väga ohtlik, aga õnneks Lapa tundub, et on terve. No lõpus seal vähemusse jäite päris kaitsesse vajusite, Leegon sai ikkagi sealt tuhi juurde, oli siis selline psühholoogiline värk, et lihtsalt vaja taga kindla noida ja sellepärast vajusite alla või mis seal lõpus juhtus, et see mäng lõpus, et Leegon sellest mängis siis oma parimalt mängu, kui nad kümnekesi olid. Eks nad hakkasid pikka ette laduma ja lihtsalt neil oli nii palju numbrid ees ja eest me ei saanud pressi igakord kinni, et 0-1 oled taga, võtad riske, et siis saadki vastase kasti juurde palli, et see on tihti vastupidi, kui ise oleme 0-1 taga, et see on lihtsalt siuke mänguosaamine igakord, et esimene muru mäng ja palju emotsioone, et võibolla ei kontrolli kõige paremini mängu, aga saime hakkama. No sa ise esimest korda väljakul enam kui kuu ajase pausi järjel, kuidas praegu tervis on? Praegu ei tunne tõesti mitte midagi, et eks näeb, kuidas ta nüüd õhtul ja homme reageerib, aga loodetavasti on vigastus seljatatud ja saab nüüd edasi mängida, et tõesti super tunne oli platsil tagasi olla. Ja mis tunne oli olla tagasi muruväljaku peal? Fantastiline kiitus Kure linnastaadioni tegijatele ka, et aprilli lõpus muru on juba siuke, et ma arvan, et kahe kuu pärast on mõnel murusatsil veel muruplatsil kehvem mõnel väljakul, et super väljak ja super ilm, super fännid, et väga mõnus. Ja tabelis nüüd kindlustasid oma viiendat positsiooni, kuhu edasi? Mängu aaval, et siin tuleb järjest tulevad ülitähtsad mängud, et lihtsalt ühe mängu aaval, et kolm võitu järjest, et siin ei saa nagu lohakaks minna ja hakata mingi tabeli seisu vaatama või favoriidi seisust mõtlema, et siin tuleb ühe mängu aaval ja lihtsalt pingutada ja need võidud ära võtta kuidagi. No siis palju õnne võidu puhul, palju õnne värava puhul ja head tähistamist. Aitäh teile.